yno a ni ar un o bryd. Da ni yn ei chanol i ym Pencampwriaeth Cymru. Felly croeso i ganolfan Cneifio Meirion. Pencampwriaeth Cymru sydd dan sylw. Ar stondin hyd un mae Gareth Daniel. Ar ddau mae Hugh Jones. Ar 3 mae Gethin Lewis. Ar 4 mae Gwian Lloyd Evans. Ar 5 Richard Jones. Ac ar 6 Matthew Evans. Enwau mawr byd y Cneifio fan hyn yn herio i gilydd i weld pwy fydd yn ennill lle yn cynrychioli Cymru dros y flwyddyn nesaf yn y garfan genedlaethol. Mae hwn i lawr i balchder, Wil. A de wir, tis hwn am enwau mawr. Richard Jones fyna ar stand rhif 5. Yn Cneifio i orau ac yn dal fyny efo pob ergyd fyna fo Gethin Lewis. Mae nhw'n dod lawr ochr olaf i gilydd. Ond wrth gwrs, Gwian Lloyd Evans yn arwen y ffordd fo oen cyfan ar y blaen. Di hwnna rafyn dim chwarae teg. Mae Gethin yn methu ddalo. Di efo 5 oen ar ôl yn y gorlan. 15 allan gan Gethin, 16 allan gan Gwian, 15 allan gan Richard Jones a Matthew Evans ar 14 gan Gareth Daniel, 14 gan Hugh Jones. Dyna'r ystadegau i chi. A lluniau yn dweud y cwbl i chi ar hyn o bryd. Sbiwch ar Gareth Daniel yma na. A wedyn drowi yn sydyn i'r pen arall i weld Matthew Hondogs Evans. Ond mae'n sylw ni ar y canol. Y ddau Cneifiwr ochr yn ochr. Dyma un o'n nhw, Gwian Lloyd Evans. Lle mae Gethin Lewis? Ydy o'n gallu dal fyny? Ie, oen 17 allan. Just dros 10 munud wedi mynd. Mae hyn yn amser gwych. Ie, Gethin sydd allan yma 17 wan hefyd. Hugh Jones allan yma 15 ysdi cloc hwn iawn. Ond yn sicr mae Gwian Lloyd Evans yna. Mod e'r oes byrd. Wedi arwen o'r cychwyn. Mae anodd iawn gyda i weld rwy'n yn dal fyny fo erbyn hyn. Ond wrth gwrs, da ni gyd yn gwybod, ddim i gyd am y sbyd. Mae Glendyn, yr marciau ar y bord, y marciau tu ôl, ac y cloc yn gyd yn cyfuno i roi'r sgôr i ni. Ni allan yn Lydorat yn 2019 gwylio Richard Jones. Ddim yn meddwl bod wedi ennill o gwbl oedd o reit ar y deg, ond fo ddath y Pencampwr byd y flwyddyn honno, ti'n gwybod? Felly, falle rhywbeth ddigwydd, ond da ni ar hyn o bryd yn edrych yn sydyn ar y marciau bwrdd, ac mae yna farc bwrdd arbennig o isel hefyd gan Gwian Lloyd Evans. Felly, ar hyn o bryd o be fedrwn ni weld yma mae Gwian yn arwain y gad ac yn sicr o ran y cyflymdra yn mynd i ennill y dydd os nad oes rhywbeth mawr yn gallu digwydd ydy. Ie, wir. A mae'n dod lawr i ffitrwydd yma'r boys yma yn anhygoel o ffit. Oes, mae yna rhai mwy cyhyroeg na'i gilydd, ond mae ffitrwydd nhw yn anhygoel. A sa'n neb mwy na Gwian Lloyd Evans. Drwch o hwn yma. A gweithio'n galed fyny fyna. 19, oen 19 allan, yn dod fyny am 12 munud. O, mae hyn yn gyflym. Mae'n eithriadol Richard Jones wedyn wrth i ochr o fanne. A da ni'n sbio ar Gwian Lloyd Evans o fanne. A Gethin Lewis, y ddau ochr yn ochr o fanne. Messi dal fyny di hanes Gethin Lewis yn y gystadleuaeth yma. Ond mae rhy hwyr yn ôl, mae'n iawn i Gwian Lloyd Evans. Olwch chi, mae o'n gweld y terfyn wan. Faint gyfreith o i wneud yr oen gwynthan ac ymed. Dyna fo, lawr hi, ac allan o fo, ac oen rhif 20. Iasgob mawr, mae hyn yn anhygoel. Mae'n setio rhyw pes mwyaf chychrymllyd. Oen 19 allan o'r Gethin wan ar hyn o bryd. A Gwian Lloyd Evans ar oen rhif 20. E ola. Anhygoel. Richard Jones allan o'n 19. Gyda ni, mae Gareth Daniel 18. Hugh Jones 18. A Matthew Evans efo 18 allan o'r bord. Cerdia hi, Wil, cerdia hi. Evans lawr fan hyn, yn tywach ar ochr ola. Cwbl o leis yn y gyfad yna fo. A mae'r dorf allan clywed y hyn yn siarad Alun. Dyna chi gystadlu, a dyna ti, galon fawr sy'n gan Gwian Lloyd Evans. Dwi'n cofio siarad efo Steve yn troi'r ucheldir pan enilliodd o Pencampwriaeth y byd, ac o ti sôn am ddagrau gyda fach a'r holl emosiynau sydd yn dod, a ti'n pacio cymaint i mewn yn dy gorff, ac wedyn oedd o'n gollwyd o'i gyd pan ddath y fuddugoliaeth na di. O, oedd o'n ardderchon, ti'n bod. Dagrau o hapusrwydd a perfformiad gwych yma hyn heddiw eto. Rychai na,
a mynd fyny ysgwydder i gilydd cael chat i weld ffordd efo'i rhyngtyn o. A ti'n meddwl, oedd y cloc yn rong efo gythyn efo ni wan, oedd o ddim mor bell a hynna tu ôl. Net neidio oedd fyny, jyst i cael rhoi chi yn y pictiwr. Reit at hyd, Gareth Daniel di hwn yn y llun ni ar hyn o bryd, a wedyn Richard Jones, da ni'n symud ys ydy reit at Richard Jones, Gareth Daniel yn ôl yn y llun rwan. Mewn rwan ar gyfer oen rhif ugen, Hugh Jones ar oen rhif ugen, ond Richard Jones wedi cwblhau'r dasg, lle mae hot dogs arni, un ar ôl gan y fyntan y gorlen, fydd o ddim chwyd wrthi rwan i chi. Na, rhywbeth fel 30 eiliad, falle 35 eiliad, i wneud un oen. Cofiwch mae'r cneifwyr cyflwy yma yn gallu cneifio oen mewn dan 20 eiliad sydd yn eithriadol wrth gwrs, ond dyn nhw ddim yn canolbwyntio ar daclusrwydd hefyd yn yr her honno. Mae'n her ydy bach o wahanol. Llongyfarchiadau i Hugh Jones o fanna. Hugh Wans sydd yn berson uchelgeisiol dros ben ac wedi ennill ei le bellach ymysg anfarwolion Cneifio Cymru. Gareth Daniels wedi mynd allan fyna, a Matthew Evans allan. Wel dan nhw, heiddi pob clap sy'n cael ei rhoi iddyn nhw. Da ni'n cymeradwyo fan hyn yn y galeri, mae'r gynulleidfa'n cymeradwyo. Mae wedi bod yn ornest wych. Llongyfarchiadau i bob un o'r cneifwyr yna. Dwi'n siŵr bod nhw ddim yn meddwl amdano ni ar hyn o bryd, ond maen nhw wedi rhoi pleser pyr i ni i gael bod yma yn gwylio nhw. Ac wrth yn ochr i fan hyn mae Aled Wyn Davies. Dwi wedi codi chwys jyst yn sefyll o fan hyn. Al, sut wyt ti'n teimlo? Am ffeinal de. Chwarae teg. Oedd y ddau mynd ben am ei gilydd doedd. Wrth gwrs, gwir.